Ritukoria rero nigo abakorie miribu ase county assembly ya Kisii baba bagokora ukurubekana ase county assembly chensemeyo no kurubekana kwabona sengencho batatageti omuriki bwe county assembly uyo bakago service mamincha no kuganya kwabo onyana bonigo abanyimbo baika asensemeyo na konya kwaba bakubasebrekania ase ukubartura chitiagas kunenchire moyo kwenekyanga abamenyi bense be county assembly ya Kisii gorenta bari omorembe Thomas Stongi Mogendi omo chairman we welfare ya Kisii County Assembly aseli tukolia rero tu abano gukumyo konene sana ekero tukirete iga oyo mo bwaba kolie gasio oire libaga lyokobera isikaganya chunguswe omanya gucha n'abasikali babwate chitiagas nechinyimbo bali tayari gwakaba kolie gasi abo bakanye bakanire nga mbata gitiko kolie gasi komo amaene nabo achichana chinguru chinyinge abasiga bakolie gasi bateneine isiko bachi kwakeli ogiko kana abasigali bali baso akoba monyokia mone chitiagas amona chinungu abandi mbaumia lakini rende ntubasabirite nyasaye nkobwa na bali mbagenderete kwenda kokolerwo oburwaliwa bono etogosabaiga buna abakani bango ba Kisii County naba Kenya bonse mutubwate si mochando no le Kisii County abana baino basaligu chibesa cheino cheibiru morembe toyo bosongoga no morembe kerotayo enyombe ye yokorosia machiko akonya abantu baito njira teyo turarosia machiko yogokonya abantu baito bono ntoko basabaiga abananchi bonse pi members of the 40 state 20 ni common accord toseri omoibi abangina bakole gasi ngongwaka ne bango abasacha bakole gasi ngongwaka ne bango mbaka intu abanyana ngwaka tora bango nakini umumurai gagwe yakana ritukase rituko bakaige yakane amachibesa buna nachita matanga yogotinde como president ito mukoro mutukufu rais Daniel Toroitich arap Moi